Украинала әсирҙәр менән һөйләшкәндә лә иғтибар иттем, барыһы ла аҡса эҙләп китәләр, аҡса эшләр өсөн китәләр. Һуғышҡа тикелем Баймаҡ вәкиле менән һөйләшкән ваҡытта ул саң һуға ине. Бөгөн Баймаҡ районының ауылдарында ир-аттар юҡ. Унда ҡарт-ҡоро, ҡатын-ҡыҙ, балалар ғына. Ә был нимәнән шулай? Сөнки бөтөн ирҙәр ҙә Себерҙә аҡса эшләй. Менә был ҙур проблема ине. Һәм был проблеманан сығыу юлы ул берҙән-бер. Башҡортостандың иҡтисады яҡшырған осраҡта, үҙебеҙҙең ирҙәр беҙҙең республикабыҙҙа эшкә ҡалған осраҡта был проблеманан ҡасып булыр ине. Ирҙәр бәлки һуғышҡа бармаҫтар ине. Миңа ҡалса бу Мәскәүнең махсус сәйәсәте. Ни өсөн дигәндә, иң әүәл татар белән башҡорт һәм урыс булмаған башҡа милләтләрне юҡ итеү. Бу криминаль ҡанлы суғышта татар белән башҡортны махсус пычрак белән буяу. Имеш, бу Мәскәү сугышы гына түгел, бу Русиядә йәшәгән бар халыкларның сугышы да. Безнең халык бу сугышка акча дип бара инде, бу беркем өчен дә сер түгелдер. Кызганычка каршы кешеләр акча дип, безнең халык акча дип үзенең гомерен куркынычлык астына куя. Во-первых, это, конечно, всем известная лояльность руководства этих двух республик Кремлю, доказанная уже многими годами и десятилетиями. Когда Москва что-то требует от Казани или от Уфы, они послушно берут под козырек и выполняют все указания, спущенные сверху. Во-вторых, это, наверное, все-таки надо признать определенную ментальность татар и башкир. Это очень трудолюбивые, дисциплинированные и в плохом смысле послушные народы. Хотя вообще, в принципе, может ли быть послушание в хорошем смысле, не знаю. И здесь эта самая дисциплинированность играет с ними очень злую шутку, потому что, наверное, можно вспомнить пословицу известную русскую народную: «Заставь дурака Богу молиться, и он себе лоб разобьет». Вот это как раз в данном случае про участие татар и башкир в преступной захватнической войне против Украины. Ну и имперское мышление, безусловно. Не стоит думать, что оно присуще только великому русскому народу. Конечно же, нет. Татары и башкиры также им заражены абсолютно. Я лично знаю представителей этих двух этносов, которые поддерживают политику Владимира Путина, считают, что Россия делает все правильно, и мечтают о том, что когда-нибудь Россия заберет даже Западную Украину.